Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita berduet-duet. Lagi kerja nih Kang. Kalian duetnya jadi berkah ya. Oke Kang, lanjut. Apa salahku? Apa salah ibuku? Hidupku dirundung pilu. Hayo. Tak ada yang mau dan menginginkan aku untuk jadi pengobat pilu. Untuk jadi penawar rindu, untuk jadi kekasih hatiku. Asik. Ayo semangat semangat, Tuhan tadi jodoh. Ya. Lagi kerja nih. Silakan. Timur ke barat, selatan ke utara, tak juga aku berjumpa. Dari musim durian hingga musim rambutan, tak kunjung aku dapatkan. Tak jua aku temukan. Oh Tuhan, inikah cobaan. Ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang punya anak bilang aku yang sedang malu sama teman-temanku, karena cuma diriku yang tak laku-laku. Pengumuman, siapa yang mau bantu tolong aku, kasihani aku, tolong carikan diriku, kekasih hatiku, siapa yang mau. Timur ke barat, selatan ke utara, tak juga aku berjumpa. Kamu Dari musim duren hingga musim rambutan, tak kunjung aku dapatkan. tak jua aku temukan. Oh Tuhan, inikah cobaan. Ibu-ibu, bapak-bapak, siapa yang punya anak bilang aku yang sedang malu sama teman-temanku, karena cuma diriku yang tak laku-laku. Pengumuman, siapa yang mau bantu tolong aku, kasihani aku, tolong carikan diriku, kekasih hatiku, siapa yang mau. Ambil goyang sama gue ya. Oke Kang, asik. Hop, hop. Lebih semangat lagi. Ya jempolnya mana Kang? Batuk pagi. Siap. Kamu Ibu, bapak, punya anak bilang aku yang tengah malu sama teman